yn yr 80au hwyr, nath y cyngor llyfrau greu camgymeriad a gyrru llythyr i mi oedd i fod i gael ei yrru rhywun arall yn yr cyngor llyfrau hyn, a gan Mr Geraint Lewis, llyfrgellydd yn Aberystwyth, pennaeth. Ac efo drama Nadolig. Ac oedd o'n hyfryd i ddarllen i fod yn onas, jyst bod o'n meddwl bod i'n barod i ymgymryd â drama Nadolig. A mi resyma fo. Ac oedd y llyfr gen i am tua o 3-4 mis, a fydden ni'n gwneud ymlwybriad o gwbl hir, oedd y stori mor gymlath, ac yn seiliedig ar gerdd Gwyn Thomas, drama Nadolig. Ac hyfryd, oedd y gerdd wedi cael ei sgwennu 10 mlynedd yn gynt na hyn. Ac oedd Geraint Lewis yn teimlo bod o'n amser i ba bynnag dawn o gyn i, ond yn bendant yr gerdd o gyn Gwyn dod at ei gilydd mewn llyfr. A mae yna un peth bach yn rhedeg drwyddo fo, a os geith hwn y llyfr, a hynny mae yna blentyn yno fo, a dydy'r darllenydd, ddim yn gweld ei wyneb o am y llyfr cyfa. A mae o'n un o'r angylion, a mae gen yr angylion i gyd halo bapur a busno wyran yn mynd lawr i'r gwall. A dim ond 3/4 ffordd trwy'r llyfr, heb gyfeirio ato o gwbl, mae'r halo yn troi yn un iawn. Ac reit ar ddiwedd, y tudalen ola un pan mae pawb yn mynd adra o'r drama Nadolig, mae'r plentyn yn dal i fod o'na i gefn ata ni, yn syllu nôl ar Joseph a Mair sy'n dal i fod yn yr ysgoldy hyn. Ac mae'r cysgod ar y pafin yn angal hefo adenydd. Ac mae hwnna wedi gadael blas eitha da ar y llyfr bod dydw i'm yn grefyddol fy hun, ond mae'r stori'n un stori mor dda, ac os rhywbeth, mae'n stori o obaith, ac dwi'n licio'r syniad yna.